السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أيوب كانيا من الأدمين ديال جروب إيكو جيستشن. إن شاء الله هذا الفيديو هذا هو واحد الفيديو كيكمل الفيديو السابق اللي فات اللي كيهضر على لامبورطونس ديال كل موديل بالنسبة للناس ديال بروميير أني. هذا الفيديو هذا كيخص الناس دوزيام أني. دوزيام أني غادي نهضر على لامبورطونس ديال كل موديل اللي غاتقرا إن شاء الله في دوزيام أني. بالنسبة هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا أول موديل غادي نشوفوا دوزيام أني. شنو هو ليجيسلاسيون دو ترافاي؟ ليجيسلاسيون دو ترافاي هو واحد الموديل اللي هو أساسي خاصو يتقرا الكونديدا باش يعرف لي كلوز لي زوبليغاسيون. Faites attention, les clauses, les obligations, qui veulent les types de les contrats. Le vrai titre de par exemple, le chef agent, je n'ai pas les types de contrats, le CDD, CDI, contrat amateur, etc. Bénéfice de la demande du radar, fait bzèv de les droits, bzèv les obligations. Qu'est-ce qu'on, au niveau de la loi, il y a qu'est-ce qu'on a fait d'un, le haq. ديال المشاكل والحق ديال هذاك العامل. شنو الحق اللي خصك تعطيه وشنو الحق هو غيعطيك لو ترافاي وانت غتعطيه لو صالح. ولكن او نيفو هاد الموديل هذا خاصك تعطيه الحقوق والواجبات ديالك اللي فرض عليك او نيفو دو واخا هادشي او دون لا رياليتي سي اوتخو شوز. كنطلب لنا عمال كيضربو تمارا مساكن فوق الاستطاعة ديالو وما عطيهمش الحقوق ديالو. بالنسبة لليجيسلاسيون دو ترافاي، ليجيسلاسيون دو ترافاي غادي نعطي واحد بتي ديفينيسيون على هاد الموديل لو مونباس. سو موديل تخيط لي ديفيرون كلوز دو لا لوا دو ترافاي بور كونيتر لي كونديسيون دو ترافاي، لي دروا اي لي زوبليغاسيون soit de l'employeur ou l'employé. Un logiciel qui détermine, qui dégage les conditions du travail. Vous la loi a demandé d'ailleurs. L'employeur ou l'employé des conflits. نزاعات انه يقول هذا راه ما عطيتيش الحق ديالي. دونك كل واحد وانت كيبان لك الحقوق ديالك اللي خصك تعطي للمشاغب وانت كذلك خصو يعطيك الحقوق ديالك متفقين. غندوزو ان شاء الله للدياغنوستيك فينونسيير دوزيام موديل. سي ان موديل هو تري امبورطون اون دي دياغنوستيك فينونسيير او لاناليز فينونسيير. هاد الموديل كيديرو الشركات باش يعرفو la situation financière de l'autre, ou est-ce qu'on l'équilibre ou non. Voilà. Donc on attend une petite définition et on passe. L'analyse financière, le diagnostic financier a pour objectif d'analyser la rentabilité et la situation financière de l'entreprise à l'aide des outils d'analyse, par exemple état de solde de gestion, bilan financier et les ratios, etc. Voilà, etc. Diagnostic financier. Donc d'abord, Radindous, le troisième module. Le troisième module fait deux parties. Contrôle gestion 1. Donc je vous fais la comptabilité analytique d'exploitation et la quatrième, pour la partie 2, pardon. On va vous faire la gestion budgétaire. Bénisba, la comptabilité analytique d'exploitation. Il y a la comptabilité complémentaire, la comptabilité
générale. علاش لونتربريز كديرها باش تعرف هذاك البرودوي شحال غيتقام عليها؟ واضح مزيان. دونك غنعطي واحد بتي ديفينيسيون و اون باس. لا كونتابيليتي ديكسبلوطاسيون، لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون، تو سي كي كونسيرن لي كالكول دي كو. Ce module a pour objectif de calculer les coûts par chaque produit, entre parenthèses, coût de revient, ainsi que sa résultat analytique afin de gérer le portefeuille produit. Qui veut les coûts? On a la comptabilité analytique qui doit les entreprises, chaque produit. Rendez-vous, Inch'Allah, dans la partie 2. Gestion budgétaire. La gestion budgétaire, elle concerne la gestion prévisionnelle des ventes, des encaissements et des décaissements afin de prévoir le niveau de la trésorerie au futur. Ainsi, il permet de calculer la rentabilité des projets. La gestion qui fait l'objectif de la module. أنه هذا الموديل هذا كيدير واحد دي بريفيزيون كونسيرنون لي فونت اي سيتادير تشوف لونسومبل دي تابلو كيتواجدو في هذا الموديل هذا ديال ديكيسمون سوا ديال تي بي ار سوا ديال لونكيسمون سوا ديال تريزوري وغادي نشوفو ان الشركات كيديرو باش يديتيرمينو لو بروجي ديالهم كيساعدو في l'étude du projet de loi. D'abord, la fiscalité. La fiscalité, c'est un module très important au sein de l'entreprise. Donc, il y a le domaine juridique. La fiscalité, l'objectif de la loi, ce module, elle traite quoi? Elle traite les différents impôts payés par l'entreprise par la détermination d'abord de la base imposable de chaque catégorie d'impôts, par exemple l'IS, le résultat fiscal et l'IR, c'est-à-dire l'impôt sur le revenu. Et module de la fiscalité, c'est un module de la sharika, et les sharikats obligatoires à son échelon les impôts. Donc, خاصهم يخلصوا قلنا لي زامبو دونك داكشي علاش دوات تي هذوك لي زامبو سواء لامبو سير لو سوسيتي لي اس سواء لامبو سير لو روفيني سواء لا تي بي ام غنمشي من هنا للجيراش جيستيون دو ريسورس هومان جيستيون دو ريسورس هومان هي واحد لونسومبل des activités qui visent à développer l'efficacité collective de personnel. C'est l'ensemble des activités qui visent à développer l'efficacité collective de l'adopté personnel. Donc le GRH, qu'est-ce qu'il y a la gestion du personnel. La gestion de carrière, on trouve le recrutement, on trouve la motivation, la rémunération, on trouve le rôle des ressources humaines, etc. Mais l'autre module, on trouve gestion de production et des approvisionnements. Qu'est-ce qu'on appelle GP, que vous nommez gestion de production et des approvisionnements. شركات ماشي كلشي كيديرو كيديروها الشركات اللي هما كبار غنشوفو فيها ميثود ان انسومبل دي ميثود اللي كديرهم لي زونتربريز في سوا برودكسيون سوا لابروفيزيون من بين هاد لي ميثود ا بي سي كانبان بيرت اتسيتيرا جان اتسيتيرا La gestion de la production est l'ensemble des activités qui participent à la conception, la planification des ressources,
leur ordonnancement, l'enregistrement, le contrôle des activités de production de l'entreprise. Que qu'on fait le contrôle. Donc, après, la communication écrite et orale. Had la communication écrite et orale. Inch'Allah, on va voir chaque candidat, on va voir qui va s'observer, qui va s'observer, qui va s'entretien, qui va s'observer, qui va s'observer, qui va s'observer, etc. Donc, on va voir qui va s'observer de motivation, demande de stage, etc. Donc, chaque des lois liées le travail, par exemple, qui va s'observer, qui va La communication, ce module a pour objectif de maîtriser les principes de la communication. Je n'en ai pas les principes. Identifier l'importance de la communication dans le milieu professionnel, bien sûr, parce que ça va être un peu dans l'entreprise, il y a un responsable, il y a un gestionnaire. Alors, il y a un peu dans l'entreprise. Appliquer les principes et les techniques de la communication. Le stagiaire doit être conscient de ses forces et de ses limites quant à sa façon de communiquer. Voilà. Parce que tu as vu que dans l'entreprise, je crois que c'est le rôle et le rôle moyen. Avec la communication au sein de l'entreprise, j'ai moyen. On va aller d'abord le mathématique financière. Le mathématique financière, c'est un module très important qui sert la banque des élèves. Il se base sur comment calculer les intérêts simples, les intérêts composés et l'établissement du compte courant d'intérêt. Petit sauvage, compte, etc. Le matériel, petit sauvage, la belle ou chère, etc. Tu as déjà, chère, oui, je crois que le matériel, la belle. L'établissement des tableaux d'amortissement. Par exemple, je vais vous donner un cas pour acheter une chaîne de mobilisation. Je vais vous donner un tableau d'amortissement. Les tableaux d'amortissement sont à l'intérieur des études. Donc, c'est d'abord la mathématique financière. C'est ça qui va se calculer les intérêts de l'école pour le chien. Donc, il s'est amené la banque des élèves. Redouze d'abord le marketing stratégique. Marketing stratégique. هي واحد موديل كومبليمونتير على هذاك الشيء اللي هذاك الموديل اللي قرينا في البروميير عام اللي قريته بيان سور في البروميير عام هو الماركتين اوبيراسيونيل. هذا الموديل اللي هو ماركتين استراتيجي سي تان موديل كي بروبوز اون ديمارش لوجيك du développement de l'entreprise fondue sur la satisfaction de sa cliente. Donc, le marketing stratégique va chauffer à une entreprise grâce à son d'avoir un ensemble de stratégies de démarrer le projet à partir de cette offre de budget, moins que cette stratégie d'âge, chez le massacre, chez l'objectif de l'autre qu'on a long terme. ماشي غير استراتيجي حدا خصها ان موسون دي سا باش انا ما هذيك استراتيجي وقعت شي ريسك ولا شي حاجه تستعمل استراتيجي اخرى. دونك اش بقى لينا اونغلي تكنيك هذه ما عندنا هضره فيها كتقرا لونغلي اللي قريتي في الباك فوالا سكون عندك واحد الفوكابيلور عليها صافي هادشي وهي راه دوزها حتى هي من جهه كاينه لاباك لا أرى كيف كقرية كيف ما كقرياش فيها جايز تعرف انتك جيتي تقرا في التكوين المهني خاصك تعرف باش خاصك تخرج مثلا كبار وشنو تعلمتي من داك التكوين المهني دونك هادشي كامل غتبقى بالعربية. بالنسبة للستاج هذا الستاج هو موديل عليه لا نوت ديالو بالنسبة للناس ديال الدوزيام اني على حساب اشنو شهر جا فوق انت ستاج المهم غدوزو او كور دو لاني ماشي غدوزو او كور دو لاني دونك خصك تعرف اشنو المفروض منك تمشي دوز ستاج خصك دير لوبسيرفاسيون
نوع معاه هدف اللي كيعرف المعلومات اللي كي ديليغي ديال ريسبونسابل ديالو في هذاك لو ستاج. علاش؟ حيت ابخي هاد ستاج كاينه لانون ديالو ياك خاصك تصاوب رابور دو ستاج باش تسوتني بيه، حيت من ورا رابور دو ستاج عندك سوتنونس. دونك داكشي علاش خاصك تصاوب رابور دو ستاج. رابور دو ستاج كيكون فيه دو بارتي، بارتي الاولى لي طاش كيفاش اللي درتي تعرف بالشركة، الطاشي الثانية كتختار بها التيم وكتهضر عليه. هذا هو اللي كاين في الرابور دو ستاج. دونك دابا حاولت انني نغيزوني كاع الموديل اللي كيتقرا في الدوزيام اني. دونك دابا الحمد لله راه كاع الموديل عرفتو اللي غيتقرا في الدوزيام اني. كنتمنى انني نكون وصلت لكم داكشي كامل اللي يعني وخاف واحد الوقت اللي هو واجد، ولكن ان شاء الله مع دي فيديو اخرين غنديطايو وغنبريسيزي مزيان في كل موضوع ان شاء الله. كان معكم ايو كانيا من فاج لادمي جروب ديال باي ايكو جيستيون. ان شاء الله اللي بغى ان شاء الله يبقى يشوف هاد الفيديو هذا يتابون معنا في لاشين، وان شاء الله غادي نديرو غنبوبليها في الجروب. ديما كونوا معنا اون كونتاكت في الجروب ديالنا ايكو جيستيون تي جي او اي تي سي او، واي معلومه جديده راه غتشوفوها تما سواء سيت لايت كريا ان شاء الله من بعد غيكونوا فيه الفيديو. علاش؟ حيت في الجروب سي ديفيسيل انك دير الفيديو كامل، خاصك ضروري تقطع داكشي. ان شاء الله غنديروا واحد السيت وغنعملوا لك فيه الفيديو، ولكن بقاو اون كونتاكت معنا في الجروب ايكو اي جيستيون تي جي او اي تي سي او. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.